Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. De l'Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. In quel tempo, mentre era a mensa con En i ce suoi temps-là, au discepoli, cours du repas que Jésus prenait avec ses disciples, il fut bouleversé en son esprit et il rendit ce témoignage. In verità, io vi Amen, dico, amen, je vous le dis, uno di l'un voi de vous mi me tradirà. livrera. I discepoli si Les guardavano disciples se l'un regardaient l'altro, les uns les autres avec non embarras, sapendo bene di chi ne sachant parlasse. pas de qui Jésus parlait. Ora uno dei discepoli, Il y avait à table, appuyé quello che contre Gesù Jésus, amava, l'un de ses disciples, si trovava celui a que tavola Jésus al aimait. fianco di Gesù. Simon Pietro gli fece cenno Simon-Pierre lui fait di signe de informarsi demander à chi Jésus de fosse qui il veut quello parler. di cui parlava. Ed egli, chinatosi Le sul petto di disciple se Gesù, penche donc gli sur la disse: poitrine de Jésus et lui dit « Signore, Seigneur, chi qui è? est-ce » Rispose Gesù: Jésus lui répond è colui « per C'est il celui quale à qui je intingerò donnerai il la boccone bouchée que je vais e tremper dans glielo le darò. plat. » E intinto il Il trempe la boccone lo bouchée prese et la donne à e lo Judas, diede a Giuda, fils de Simon figlio l'Iscariote. di Simone Iscariota. Allora, dopo il Et quand boccone, Judas eut pris la bouchée, Satan entra en lui. Gli disse dunque Gesù: Jésus lui dit alors quello che vuoi « Ce que fare, tu fais, fallo fais-le presto. vite. » Nessuno dei Mais commensali aucun des capì convives ne perché gli comprit avesse detto questo. pourquoi il lui avait dit cela. Alcuni infatti pensavano Comme che, Judas tenait la bourse poiché Giuda commune, teneva la certains cassa, pensèrent Gesù gli que avesse Jésus detto: voulait lui dire d'acheter ce qu'il compra fallait quello pour che la ci fête occorre per ou la de donner festa, quelque chose aux pauvres. oppure che dovesse fare qualche cosa ai poveri. Egli preso il boccone, Jésus prit subito donc la uscì, bouchée et sortit aussitôt. ed era notte. Or, il faisait nuit. Quando fu uscito, Gesù Quand il fut disse: sorti, ora il Jésus figlio déclara dell'uomo è « stato Maintenant le Fils de glorificato l'homme est glorifié e Dio è et stato Dieu est glorificato glorifié in en lui. lui. Se Dio è stato Si Dieu glorificato est in lui, glorifié en lui, anche Dio Dieu lo aussi le glorificherà glorifiera da parte sua et il le glorifiera e lo bientôt. glorificherà subito. Figlioli, Petits enfants, ancora per c'est pour poco peu de sono con temps voi. encore que je suis avec Voi vous. mi cercherete, Vous me chercherez, ma come ho detto ai et comme je giudei, l'ai dit aux Juifs, ora lo là où dico je anche a vais, voi. vous ne pouvez pas aller. Dove vado Je vous io, le dis maintenant à voi vous aussi. non potete venire. Simon Pietro gli disse: Signore, Simon-Pierre lui dove dit, vai? Seigneur, où vas-tu? Gli rispose Gesù: Jésus lui répondit, dove io là où vado, je vais, tu tu ne per peux ora pas me non puoi suivre maintenant. seguirmi, Tu me mi suivras plus seguirai più tard. tardi. Pietro disse: Pierre lui dit, Signore, Seigneur, perché non pourquoi ne posso puis-je pas te seguirti suivre ora? à présent? Darò la Je mia donnerai vita ma per vie te. pour toi. Rispose Gesù: Jésus réplique, darai la tua tu vita donneras per ta me. vie pour moi? In verità, Amen, in amen, verità je te le io ti dis, dico, non canterà il gallo le coq ne chantera prima che pas tu avant que tu m'aies non renié m'abbia 3 fois. rinnegato 3 volte. Parola del Signore. Et nous allons donc maintenant écouter l'homélie du pape François en ce mardi saint. La prophétie d'Isaïe que nous avons écoutée è una profezia est une sul prophétie Messia, sur le Messie, sul Redentore, sur le Rédempteur, ma anche mais aussi una profezia une sul prophétie popolo di sur Israele, le sul peuple popolo d'Israël di Dio. comme peuple de Possiamo Dieu. dire che può essere una profezia su ognuno di noi. Cela peut donc être une prophétie sur chacun de nous. In sostanza, En substance, la prophétie sottolinea che il souligne Signore ha que le eletto il Seigneur suo a servo élu son serviteur dal seno materno. depuis le sein maternel. Per 2 volte lo dice. Il le dit 2 fois. Dall'inizio il suo servo Au début,
stato eletto Son serviteur a été élu dalla nascita o prima dalla nascita. avant même la naissance. Il popolo di Dio è stato Le eletto peuple de Dieu prima della a été nascita, élu ognuno di avant noi la naissance. anche. Chacun de nous aussi. Nessuno di noi Aucun de nous è caduto nel mondo n'est tombé dans le monde per casualità, per par caso. hasard. Ognuno ha un Chacun destino, a un destin, ma un destino libero. mais un destin libre, Il destino un destin è l'elezione di Dio. par élection de Io Dieu. nasco con il destino Je di essere nais figlio avec le di Dio, destin d'être fils de Dieu, di essere servo di Dio, d'être serviteur de Dieu, col compito di servire, avec le devoir de le servir, di costruire, de construire, di edificare. d'édifier. E questo dal seno materno. Et ceci à partir du sein maternel. Il servo di Giavè, Le Gesù, le serviteur de servì Yahvé, fino Jésus, alla morte. Sembrava una sconfitta. est allé jusqu'à la mort. Ça Ma paraît nel modo être di servire. une défaite, mais il servait E questo Et sottolinea ceci il modo di servire souligne che noi la façon de servir dobbiamo prendere nella nostra vita. que nous devons prendre dans notre vie. Servire e Servir darsi, et se donner. darsi agli altri, Se donner aux autres, servire e les servir non pretendere per ognuno di sans noi prétendre aucun de nous qualche beneficio che en non tirer sia il quelques servire. bénéfices. E la gloria servire. La gloire, c'est E de la gloria di servir. Cristo è Et la servire gloire du Christ, c'est de servir fino a annientarsi se jusqu'à stesso, fino s'annihiler alla morte e soi-même morte di croce. dans la mort et la mort de la croix. Gesù è il servo di Jésus Israele. est le Il popolo serviteur. di Dio è servo. Le peuple de Quando Dieu il popolo est di Dio serviteur. si allontana Le peuple di de questo Dieu atteggiamento di servire, s'éloigne de cette attitude de service. è un popolo apostata. C'est un peuple apostat. Si allontana della vocazione che S'il Dio ha s'éloigne dato. de la vocation E que quando Dieu lui a ognuno di donnée. noi si allontana Et quand l'un de nous di questa s'éloigne vocazione di de cette servire, vocation de servir, si allontana dall'amore di Dio il s'éloigne de l'amour de Dieu. e edifica la sua vita Et il su altri édifie sa amori, vie sur d'autres amours tante volte et idolatrici. souvent des idolâtries. Il Signore Le ci ha Seigneur eletto nous a élus dal seno materno. depuis le sein maternel. Ci sono nella vita Il y a dans la vie cadute. des chutes. Ognuno di noi è Chacun peccatore de nous est pécheur. e può cadere e è C'est caduto. peu, c'est peu dire que il y a des chutes. Soltanto la Madonna Seulement la Madone, la Et Jésus. Vierge et Jésus. tutti gli altri Tous les autres, abbiamo caduto, nous sommes tombés. siamo peccatori. Nous sommes des pécheurs. Ma quello che Mais importa ce è qui est important, l'atteggiamento c'est d'avoir davanti al l'attitude devant Dio Dieu che mi ha eletto, che qui mi ha m'a unto élu, come servo. qui m'a élu comme serviteur. È l'atteggiamento C'est l'attitude di un peccatore d'un che è pécheur capace di chiedere perdono, come qui Pietro, demande pardon, comme Pierre, giura di no, qui io jure mai ti rinnegherò di de te, ne pas Signore, renier. di te, mai, Mais mai, non, non, mai, je ne te mai. renierai jamais. Poi quando canta Et il puis gallo ensuite, piange, quand le coq chante, il pleure, si pentisce. il se repentit. E questa è la strada del Ça, servo. c'est la route, c'est la voie du Quando serviteur. scivola, quando cade, chiedere perdono. Quand on tombe, demander pardon. Invece, quando il servo non è Au capace contraire, quand un serviteur di n'est capire che è pas caduto, capable quando la de reconnaître passione qu'il est tombé, lo prende di tal modo che lo porta all'idolatria, apre il cuore a Satana. et quand il se tourne vers l'idolâtrie, il ouvre le Entra cœur à nella Satan. notte. È quello che è accaduto a Giuda. Et c'est ce qui est arrivé à Judas. Pensiamo oggi a Pensons Gesù, il aujourd'hui servo, à Jésus, serviteur, fedele nel servizio, qui la s'est sua donné vocazione dans è le service, servire, dans sa vocation de fino servir, alla morte e morte di croce. et jusqu'à la mort de la croix. Pensiamo a ognuno di noi, Pensons à parte del chacun de popolo nous, di Dio. et aussi au peuple de Siamo Dieu. servi, Nous sommes la vocazione è serviteurs, per servire, nous sommes nés pour servir, non per approfittare et non pas pour del profiter nostro posto nella de nos Chiesa. places dans l'Église. Servire, Servir, sempre in servizio. toujours au service. E chiediamo la grazia Et demandons la grâce di perseverare nel de servizio. persévérer dans le service. Alle volte con scivolate e cadute, ma Parfois, la on grazia peut glisser, almeno on peut tomber, di piangere come ha pianto mais Pietro. demandez la grâce de pleurer.